Noswaith dda, a chroeso I bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant, wrth I ni barhau heno I gadw y Diolchgarwch am y Cynhaeaf. Coron hardd roes dar y flwyddyn, coron oedd a Ioni llawn, o'r amrywiol yw'r bendithion yn ddi yn cyfarfod gael. Coron harroes ar y flwyddyn, coron oedd a Ioni llawn, o'r amrywiol yw'r bendithion yn ddihan cyfarfod gwawn. Delw'r nefoedd yn ymddangos arni sydd. Tydd I ferais fraster maethlon ar ein daear irion dad, cnwd ein maesif ei lwarnom I glodfori trwy'r llad. On arroddem, fel y dylem glod I thras. Ymregysu maeth ein braniau a hyfradwch pyr ynghyd, bloeddiar holl ddythrynoedd hwythau, o dan orchyf tew o hyd, gan foliannu byth dynw mawr dyn. Pryd hai a Cynhaeaf ac oerni a gres, a haf ag eaf a dydd a nos, ni phaid mwy wrth ddyddiau y ddeiar. Eiddo'r arglwydd y ddeiar a'i chyflawnder, y byd ac y breswylia ynddo. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y diw byw a holl gwmpaini nef, I offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd a'r diw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân ac I weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I ddiw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei ddiw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog ddiw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n I fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau I bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau I chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orain gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf, gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd.
Ynys fyddo enw'r arglwydd. Mawl a therys di yn seion o ddiw, ac i ti y telir yr adduned. Ti hwn awran Dewi Weddi, a ta ti y daw pob cnawd. Pethau anwyr am gorch fy gasant, ein camwefain i ti a'i glanhau. Gwyneu fyd yr hwn a ddewisech, ac anesaich a tat, fel y trigo yn dygan tefoedd. Na ni a ddigonir a daioni dy di, sef dy deml sanctaidd. Ateb i ni trwy bethau ofnadwy yn dy gyfiawnder, o Dduw ein iachawd wriaeth. Gobaith holl gyrau y ddeiar, a rai sydd bell ar y môr, yr hwn a sicrham yn y foeth trwy ei nerf, ac ywreg ysir a chadernid. Yr hwn osteg a dwr fy moroedd, torfau tonau a therfys gybobloi, a phreswylwyr ei thafoedd y byd a hofnant darwyddion, neu derfyn bore a hwyr lawen ychy. Arwyt yn ymweled ar feiar ac yn ei ddyfrhau hi. Yrydwyt yn ei chyfoethogi hi yn ddirfawr ag afon Duw. Yr afon sydd yn llawn dofr. Arwyt yn paratoi hyd i fynd pan yma'r perais felly i mi. Gan y ddyfrhau ei chefnau a gostwn ei rychau. Yrydwyt yn ei mwydo hi a chafodau, ac yn bendithio ei chnwd hi. Coroni yrydwyt y flwyddyn a thaioni, a fflwybrau a ddiferant fraster, ddiferant ar borfau fyr anialwch, ar bryniau a mwreg a sant a hyfrydwch. Y dolif a wisgyr a defaid, ar dyffrynoedd a'r chyfyr a gyd, am hynny y bloeddiant ac a canant, gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r arhon ac y bym yn wastad, yn oes oes oedd. Amen.
Y darlleniad o'r 9 bennod ar 20 o lyfr cyntaf y Chronicle, lle ceir sôn am y rhoddion at adeiladu'r deml, gan ddarllen o'r 10fed adnod hyd at y 19fed. Roedd y brenin Dafydd hefyd yn llawen iawn. Bendisiodd yr arglwydd o flaen yr holl gynulleidfa a dweud, bendigedig wyt ti, arglwydd Dduw Israel, ein tad o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. I ti arglwydd y perthyn mawredd, gallu, gogoniant, ysblander a mawrhydi, oherwydd y mae popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn eiddo i ti. Ti arglwydd buai'r deyrnas ac beth ddyrchafwyd yn ben ar y cwbl. Oddi wrthi ti daw cyfoeth ac anrhydedd, a thi sy'n arglwyddaethu ar bopeth. Yn dy law di y mae nerth a chadernid, a thi sy'n rhoi cynnydd a chryfder i bob dim. Yn awr ein Duw, molianwn di a chlodforwn dy enw gogoneddus, oherwydd pwy yw fi am pobl i fedru rhoi o'i gwirfodd fel hyn. Canis oddi wrthi ti y daw popeth, ac oedd eiddo dy hun yr hoesom i ti. Dieithriaid ac alldidion ydym ni yn dy olwg fel ein holl dadau, y mae ein dyddiau ar y ddeiar fel cysgod a heb obaith. Arglwydd ein Duw, eiddo ti yw'r holl gyfoeth hwn a phopeth arall a roeso mor neilltu i adeiladu'r ti i ti, anrhydedd idd enw sanctaidd. Gwn fy niw, dy fod yn profi'r galon ac yn ymyfrydu mewn cyfiawnder. A chalon uniawn yr yffrymau sôn gwirfodd yr holl bethau hyn, ac yn awr gwelais dy bobl sydd wedi ymgynnull yma yn yffrymu ti yn llawen ac o'i gwirfodd. Arglwydd Dduw Abram, Isaac ac Israel ein tadau, cadw'r deheuad hwn yng nghalon dy bobl am byth, a thro eu calon atat. Myhenau dy fawr har ar
daw ail lith o'r Efengel yn ôl Sant Ioan. Yn y cyfamser, yr oedd y disgyblion yn ei gymell, gan ddweud, Rabbi, cymer fwyd. Dywedodd ef wrthynt, a mae gennyf fi fwyd i'w fita, na wyddwch wi ddim amdano. A hynny, dechreuodd y disgyblion ofyn i'w gilydd, a oes rhywun tybed wedi dod â bwyd iddo? Meddai Iesu wrthynt, fy mwyd i yw gwneud y wyllus y hwn am hambonodd, a goffen y gwaith a asododd ef anaf. Ond i fyddwch chi'n dweud, 4 mis eto, ac yna daw Cynhaeaf. Ond dyma fi'n dweud wrthych, codwch eich llygaid, ac edrychwch ar y meisydd, oherwydd y maent yn wyn ac yn barod i'w cyneuafu. Eisoes y mae medelwr yn derbyn ei dal, ac yn casglu ffrwyth i fywyd tragwyddol, ac felly bydd y heiwr a medelwr yn cydlaw yn hau. Yn hyn o beth mae dywediad yn wir, a mae un yn hau ac un arall yn medi. Am fonaeth chwi fedi Cynhaeaf nad ydych wedi llafurio amdano. Eraill sydd wedi llafurio, a chwythau wedi cerdded I mewn i'w llafer. Yma terfyn yr ail lith. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw I farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim.
yn y nefoedd, sanctaidd i'r denw. Deled y dairnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Roi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl. O bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol. Diw glanhaen calonau, ac adnewad ysbrydyn iawn o'n mewn. O llalliog a thragwyddol Dduw, sy'n caroni'r flwyddyn a thaioni, ac yn rhoddi ni ffrwyth ar ddaiar yn ei tamor, Dyroi ni galonau diolchgar, fel y defnyddiwn dy roddion yn unol a thewyllus, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalliog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Goleau'n tywyllwch ac olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Mawr ddyled arnom sydd i foli o'r y nef, wrth weld o ddydd i ddydd, mor dirion y diwedd. Ac felly cymerwn enid i ystyried y bendithion sydd yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd, ac wrth i ni a'i dwy'n i gof, gadewch i ni ei offrymu'n tad a chalonnau diolchgar yng ngeiriau y diolch gyffredinol. O llalliog Dduw, tad yr holl drygyreddau, yr ydym ni dy weision yn heilwng yn rhoi i ti ddiolch gostyngeiddiad a ffyddlonaf, am dy holl ddaioni ath drigaredd i ni ac i bob dyn. Ni ath fendithiwn am ein creu a'n cadw ac am holl fendithion y bywyd hwn. Eithir uwchlaw pob dim, am dan feidrol gariad ym mhrynedigaeth y byd trwy ein harglwydd Iesu Grist, am foddion gras ac am obaith gogoniant, ac at olygwn i ti roddi ni y cyfryw ddwys ac iawn ym syniad ar dy holl drygyreddau,
fel y bo'n cylonau yn ddiffiant yn ddiolchgar, ac fel y mynegom dyfoliant, nid a'n gwefusau yn unig, eithir yn ein bucheddau, trwy ymroddi ddwasanaeth, a thrwy rhodio gerdyfron mewn sancteiddrwydd ac uniondeb dros ein holl ddyddiau, trwy Iesu Grist ein harglwydd, i'r hwn gyda thydi ar ysbryd glân, bydded yr holl anrhydedd a'r gogoniant, byth bythoedd. Amen. Arglwydd ein Duw, mawrygwn enw am I ti ein cofio ni y flwyddyn hon eto, trwy dy ofal cyson amdanom. Yr ydym yn cydnabod gerdyfron ein bod yn dibynnu arna ti am bob peth, ac mae yno ti yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Cofiwn yn arbennig heddiw am bawb sydd yn llafurio I ddarparu ar gyfer ein anghenion. Gweddiwn ar I ti barhau arddel pob ymdrech o'i heiddo, gogoniant I thenw. Amen. Ac wrth ni ddwyn I gof y darlleniad o'r Efengil yn ôl Sant Ioan, a'r meisydd yn wyn yn barod i'w cynhaeafu. Gweddiwn dros waith genhadol yr Eglwys, dros bawb sy'n gweithio I ledeini'r Efengil yn ein gwlad a'n cymunedau, am fentrau newydd ac arloesol, fel y gall yr Eglwys barhau'n berthnasol a chyrraedd yr rhain nad ydynt wedi profi cariad Duw. O llalluog Dduw, sy'n ewyllysio I bob un fod yn gadwedig ac dod I wybod dy wirionedd. Anfon I erfyniwn arnat weithwyr i'th Cynhaeaf, a chyniata fod iddynt bregethu dair mor ffyddlon fel y daw'r holl genhedloedd i'th adnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonaist, dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cofiwn yn ein gweddiau heno, y gwledydd a'r pobl hynny, lle mae bwyd yn bryn, y cnydau wedi methu oherwydd diffyg glaw neu bla a newid hinsawdd. Dros y gwledydd hynny lle mae bwyd yn bryn oherwydd bod y cnydau wedi dinistrio'n bwrpasol gan rhyfel neu thrachwant. Mae cymaint o anhegwch ac anghyfartaledd yn ein byd. Gweddiwn dros degwch ymhlith y bobloedd, a chwarae teg yn y ffordd y mae cymorth yn cael ei rhannu ar adnoddau, yn mynd i'r rheini sydd wir ei angen. Deroi ni o Dduw weledigaeth o'n byd yn hardd fel y gallai fod, byd o gyfiawnder, lle nid anrheithia neb ei gymydog, byd o lawnder, lle neu lygra drigioni na thlodi mwy, byd o frawdgarwch, lle sefydlu'r llwyddiant ar sail gwasanaeth ac yr anrhydeddu'r telyngdod yn unig, byd o harddwch, lle ni orffwys trefn a rym arfau, ond ar gariad bawb at Dduw ac at ei gilydd. Cliw ni o arglwydd, a chymorth ni gysegru'n hamser ein nerth a'n meddwl, I brysio'r dydd o harddwch a chyfiawnder sydd I ddod, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac yn ein gwasanaeth diolchgarwch heno, gweddiwn dros amaethwyr Cymru, a phawb sydd ynglwm ar gadwyn hir o bobl sy'n sicrhau bod ein cynhaliaeth feunyddiol yn cyrraedd o'r pridd i'r plat yn ddirhwystyr. O llalluog Dduw a bendithiais dy ddeiar fel y byddai'n ffrwythlon a dwi'n yn helaeth yr hyn sy'n angen rheidiol at gynnal bywyd dyn. Llwyfa ni arfyniwn arnat, lafur pawb sy'n trin y tir, a dyro'r fath dywydd tymhoraidd, fel y gallwn gasglu ffrwythau'r ddeiar a llawenhau byth yn dyddeioni, moliant I thenw sanctaidd, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yfori mae'r Eglwys yn cofio St. Francis o Assisi, ac fe derfyniwn ein gweddiau heno trwy ddefnyddio weddi o'i eiddo. O Dduw holl alluog, tragwyddol, cyfiawn a thrigarog, caniatáu ni bechaduried gwael wneud ar dy rhan y cyfan a wyddom ynglyn â thewyllus, ac I gyflawni bob pryd yr hyn sydd wrth dy fodd, fel y bo i'n unau wedi'n llwyr biro,
Ein goleio ac wedi'n gynnau gan dan yr ysbryd glân, gerdded yn ôl traed dan nwyla fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Codwch eich llygaid ac edrychwch ar y meysydd, oherwydd y maent yn wyn ac yn barod i'w cyneuafu. Rhan o'r 15fed adnod ar 20, o'r 4edd bennod o'r Efengil yn ôl Sant Ioan. Mae 2 elfen i'r diolchgarwch yn y Cynhaeaf. 2 elfen sy'n bwysig i ni a'i hystyried a'i cadw mewn cof. Yn gyntaf, mae'r diolch am y pethau materol, y pethau hynny sy'n angenrheidiol ar gyfer ein cynhaliaeth. Ein diolch i Dduw am fwyd a dillad, ein diolch am gartrefi clud, am deulu, ein diolch am gyfeillgarwch, ein diolch am ddiogelwch ac am rhyddid, a phob dim arall sy'n rhoi gwerth ac ystyr i'n bywydau. Wedi'r cyfan, yr ydym yn ddibynnol ar y pethau materol hyn sydd o'n hamgylch ni mwyn byw ein bywydau. Mae angen y pethau hyn i gyd arnom ac ni ddylwn ddibrisio a'i pwysigrwydd i ni. Ar yr un llaw, y mae'r Cynhaeaf yn canolbwyntio ar y materol, a dyna un o'r resymau am y ddirno'r eglwys a blodau a ffrwythau'r maes, y bara, gwenith, a'r siwged o ddŵr, a rwyddion gweladwy ydynt i gyd i'n atgoffa ni
o'r hyn sydd yn ein cynnal ni, ac am y cynhaliaeth fwy yr ydym ni'n ddibynnol arni i'n cynnal ni o ddydd i ddydd. Ac yn ystod ym mhregaeth y bore yma, fe wnes i ganolbwyntio ar y diolch am y pethau materol a phwysigrwydd y materol i'n bywydau. Ond un elfen yn unig yw'r materol yn y gwasanaeth o'r diolchgarwch, oherwydd y mae elfen arall sydd yr un mor bwysig i ni ei chofio a'i hystyried, sef yr elfen ysbrydol. Ie, ac yn heiaf ysbrydol os mynnwch chi. Yn gymaint ac y mae angen ymborth ar y corff i'n cadw'n iach, y mae angen hefyd ymborth i'r enaid. Yr ymborth hwnnw sy'n sicrhau bod ein bywydau yn gyflawn, yr ymborth a ddaw oddi wrth Dduw trwy ei fab Iesu Grist. Oherwydd trwy ein perthynas â Duw yng Nghrist Iesu, y mae ein hyneidiau yn cael yr ymborth hwnnw sydd ei angen i'n cadw'n iach ac yn gryf ac yn gadarn yn ein ffydd. Clotach a gwacach yw bywyd heb Dduw, a mae rhywbeth yn teimlo'n argoll, dydy pethau ddim yn teimlo'n iawn hebddo. Mae llawer iawn o wirionedd yn yr hen arwyddau'r Gymraeg, heb Dduw, heb ddim, a Duw a digon. Yn yw y mae'n bywydau yn dod o hyd i ystyr a phwrpas, yn yw y mae'n hyneidiau yn dod yn hyd i lonyddwch a'r tangnefedd hwnnw na wyr y byd amdano. Ac mae'n darlleniad o'r ail lyth heno o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan, a'n ein tywys ni'n naturiol i feddwl am bwysigrwydd ein hymborth ysbrydol, ac am y cynheiaf ysbrydol, yr ydym yn cael ein galw i fod yn rhan ohono. Oherwydd yma fe welwn ni Iesu, yn cymryd delweddau'r cynheiaf, delweddau hyfryd, 4 mis eto ac yna'r cynheiaf. Mae'r meisydd yn wyn ac yn barod i'w cynheiafu. Y mae un yn hau ac y mae un arall yn medi. Mae pob un ohonynt yn ddelweddau cyfoethog iawn a'i hystyr, ac mae modd pregethu pregaeth unigol ar bob un. Fel yn ei ddamhegion, fe welwn ni Iesu yma yn cymryd delweddau cyfarwydd, ie o fyd amaeth, a'i defnyddio nhw mwyn dysgu'r disgyblion am wirioneddau ysbrydol. Ond cyn i ni symud ymlaen, bydd yn werth i ni dreulio chydig o amser i ystyried y cyd-destun. Yn y 4edd bennod o Efengyl Ioan, fe gawn Iesu ei ddisgyblion yn teithio trwy Samaria ac yn cyrraedd cyffiniau tref o enw Sychar. Be sy'n nodweddol am Sychar yw fod y dref hon wedi ei adeiladu ar tir ffrwythlon iawn, tir da ar gyfer tyfu yd, ac hyd heddiw ar wahanol adegau'r flwyddyn, y mae'r dref hon wedi ei hamgylchynu a cheiau o yd, a'i tywysennau yn araf yn eiddfedu yn yr heilwen braf ac yn bodio yn ôl ac ymlaen yn yr awel ysgafn. Mae'n olygfa wledig, hyfryd. Ac yno, wrth y ffynon, fe gyfarfu Iesu y wraig wrth y ffynon yn tynnu dŵr, yng ngwres yr haul. A dyma Iesu yr wraig o Samaria yn dechrau siarad. A Iesu yn sôn wrthi amdano ei hun fel y dŵr biwiol. A'r wraig yn y diwedd yn gofyn iddo, Syr, rho'r dŵr hwn i mi i'm cadw rhag sychedu, a dod yma i dynnu dŵr. Fel y mae dŵr yn torri syched ac yn adfywio'r corff, felly mae Iesu yn torri syched da'n henaid. Y syched hwnnw am adfywiad, y syched hwnnw am adferiad, y syched hwnnw am ystyr. Fe welwn ni Iesu yn cymryd y materol ac yn ei ddefnyddio i esbonio'r ysbrydol. Fel mae'r corff yn sychedig am ddŵr, felly hefyd y mae'r enaid yn sychedu am Dduw. A Iesu yw'r dŵr biwiol sy'n digoni'r enaid yn llwyr. Ar ddiwedd, a'r wraig wedi syfrdanu braidd gyda geiriau Iesu, fe aeth hi'n syth yn ôl i'r dre i ddweud wrth eraill, ei bod hi wedi gweld y Meseia. Dewch i weld, oedd ei herfyniad ar ei chymdogion. Yn y cyfamser roedd y disgyblion wedi bod i mofyn bwyd, ac wedi dychweled yr oeddent yn poeni bod Iesu wedi llwyr ymladd,
Rabi cymerfwyd, meddent wrtho. Roedd bryd y disgyblion o hyd ac o hyd ar y pethau materol. A dywedodd Iesu wrthynt, fy mwyd i yw gwneud y wyllus yr hwn am hanfonodd, a gorffen y gwaith a rhoddodd i mi. Cyn gynted ag yr oedd y disgyblion yn canolbwyntio ar y materol, fe ddechreuodd Iesu sôn wrthynt am yr ysbrydol, gan ddefnyddio'r olygfa o'r ceiaid i'w cynorthwyo. Fel defnyddiodd Iesu dŵr y ffynon i sôn amdano'i hun fel y dŵr bywiol wrth y wraig, felly fe ddefnyddiodd Iesu y ceiau o hyd i ddysgu'r disgyblion am y cynhaeaf ysbrydol. 4 mis eto ac yn ar dawr cynhaeaf, medda Iesu wrth ei ddisgyblion, hen ddihareb oedd hon. Roedd yn cymryd o leia 4 mis, mae'n ddibynnu ar y tywydd wrth gwrs, o amser plannu'r had i'r amser pan fydde'r cnwd yn barod i'w gyneuafu. I ryw raddau mae'n ddihareb sy'n gofyn am y mynedd. Nid yw had sydd wedi cael ei blannu heddiw yn mynd i ddwyn ffrwyth yn syth y fori. Mae angen amser, mae angen yr amodau cywir, mae angen aros am y cynhaeaf. Nid dros nos y mae dod i eiddfedrwydd ffydd. Mae'n cymryd amser ac ymynedd. Mae'n cymryd oes i ni gyrraedd ein llawn dwf yn y ffydd, wrth i ni ymroi ein hunain i gyflawni gwaith ein tad nefol. Yng ngwaith yr efengyl, yng ngwaith cariad, yn y gwaith o gredu, be ddaw i ni ein hymborth, i gynnal ein hyneidiau. Ac yna fe gawn Iesu yn dweud wrth ei ddisgyblion, codwch eich llygaid ac edrychwch ar y meysydd, oherwydd y maent yn wyn ac yn barod i'w cyneuafu. Yma fe welwn ni Iesu yn gofyn i'w ddisgyblion i agor eich llygaid ac edrych o'i cwmpas i weld yr angen ysbrydol oedd o'i hamgylch. Mae tueddiad da ni feddwl mae ychydig iawn o bobl sydd bellach a unrhyw fath o ddiddordeb mewn ffydd a chrefydd. Ond mae newyn ysbrydol o'n hamgylch. Mae pobl yn chwilio, mae pobl yn gofyn, mae pobl yn mofyn am yr ymborth ysbrydol sy'n digoni'n llwyr. Ond efallai, roes ganddyn ddim yr iaith i fynegu ei hangen, na chwaith y wybodaeth i bleid roi. Ac efallai, os da ni'n onest, efallai does ganddo ni ddim yr ymynedd chwaith i wrando arnynt. Ar y degau, mae swildod ac yn sicrwydd yn ymal yn cadw ni rhag profi bywyd yn ei llawnder, yn cadw ni rhag ofyn y cwestiynau sy'n ein harwain at yr un sy'n rhoi ystyr i fywyd, sef Iesu Grist. Mae'r cynhaeaf yn fawr. Mae'r cynhaeaf yn fawr heddiw, ond i ni godi ein llygaid ac edrych o'n cwmpas a gweld yr angen sydd yno. Ond beth am y geiriau hyn o eiddo Iesu? Y meysydd gwyn yn barod i'w cyneuafu. Beth yw ystyr yr adnod hon tybed? Cofiwch, fe aeth y wraig yn ôl i'r dref i ddweud wrth eich ymdogion ei bod hi wedi dod o hyd i'r Meseia. Dewch i weld oedd ei geiriau. Mwy na thebyg wrth sôn am y meysydd gwyn, cyfeirioedd Iesu at y llu o bobl yn ei gwisgoedd gwynion yn teithio'r dref trwy y ceiaid tuag ato. Yr rheini, a'r ddystiolaeth y wraig a oedd am ddod i gyfarfod ac adnabod Iesu iddyn nhw eu hunain. Y wraig hon oedd wedi mynd a rhannu'r newyddion da am Iesu, am y dŵr bywiol ac ar ei gair hi y penderfynon nhw fynd i weld drostynt eu hunain. Yn y weithred o rhannu ag eraill beth y mae Duw yng Nghrist wedi gwneud drosom ni, y gwelwn ni eraill yn dod i chwilio am yr ymborth ysbrydol, y mae Crist a ffydd ynddo ef yn ei rhoi. Wrth gwrs, nid yw'r cynhaeaf, nid ni yw'r cyntaf, ac nid ni fydd y diwethaf yn gweithio yn y cynhaeaf hwn. Yr ydym yn sefyll yn llinach hir o dystion, cerdded i mewn i lafur eraill yr ydym ni mewn gwirionedd, llafur yr rheini oedd yma o'n blaenau ni yn yr eglwys hon ac yn y ddinas hon ac yn y wlad hon. Ein gwaith a'n llafur yw tystio am gariad Duw a welwn ni yng Nghrist Iesu. Efallai ni yw'r cenhedlaeth sydd wedi cael y gwaith o hau ac nid i fedi, i fod yn ffyddlon i Grist, i gadw'r ffydd
a phlannu'r had. Efalle fe welwn ni dyfiant yr ambell hedyn, efalle na. Ond does dim modd rhuthro natur ac yn bendant does dim modd rhuthro'r ysbryd glân. Wrth i ni feddwl am y cynheuaf ysbrydol, diolchwn am ein rhan yn y gwaith o hau yn barod fel y gall eraill a'i fedi. Gogoniant i'w enw. Amen. Dros o madain cariad, airad y rodd i'w bywyd ni. Caed canhaiaf, o haelionis lawain Duw. Trwy ei raddfain roddiol, y mae'n porth i'n bywyd brau, boed y gennau gyda'r galon, yn ei ganmolau fawrhau. Diolch iddo am dymhorau ffrwyth a'r maes. Treulio'r hofion Duw bendigau, ei glod y bom bob un, cael ei rasu porth i'r enaid ddiddannwch pyr iddyn, pyr ddiddannwch, na ddaw terfyn arno byth. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadwai'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.